Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. You know what it is? Where my worship is at? Gospel music reggae. Woo! No, my oya tetato. You tell me you find the time I so. Praise God. Hallelujah, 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 hallelujah. No, my oya tetato. You tell me you find the time I so. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Jesus. Amen, amen. Hello, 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 hello. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory, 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 glory. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise God. Glory, hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. If I tell you to show to ainga le tula le bainga le fiafi, praise God. Fidem la pali miolo e mo mai ele ne fa salanga amene. Evi ele li malo lava fa malo losi tiute manga luenga fo ele ne yaso fa malo mo fo i to sa fa pena ona fa so ina le upo le tua mai lava le tai mi o tai ao se ia pa ia lava ne ya fiafi. Amen. Mo lunga I bear, praise God, levi inga ile tua, amen. Ia tame tato pese tasi lea, praise God. Tato sikseki mali ai, amen. Amata le rai tato prokalame, praise God. Sibi onda lele wina le loto, lele wina ole uma awa etupuma. Amen, hallelujah. Patalo pato tato ai no asolo mai lunga, praise God, hallelujah. Oh yes, praise God, hallelujah. Praise God. It's a wife.
fata fata ole a mio sono. Se vai ole tala lele, file mu. Hallelujah. Glory, glory. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Yeleli. Fatalo fatu tatu aina. Praise God. Yo. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus, hallelujah. Amen. Glory. Thank you, Jesus. Fata ole a mio sono. Se vai ole tala lele, file mu. Siamo sulle tali pupuni e fatto tua. Ulo ciao ole ole tana. Ole bello ole amama, fiona le tua. O puta wa tua. Rifana ole tua. Ia o Amen. Praise the Lord. Amen. Thank you, Jesus. Yeah. So if I tell you to ainga le nei vainga le afiafi, praise God. Fela bon biole e mo mai ai le nei ala so le Global Kingdom TV channel. Praise God. Yeah, fatalu fatiti oe, le tama, le tina, le uso le tua ngane, praise God. Yeah, posi au tala vo fo i fa pena ona fa atasi mai ma ua. Amen. Yo le vi inga la vai fa fo i le tua. Amen. Taila vai le tua i lona lofa malona ngalele o mo fa sapa no. O fa i tato na tato toi fe ba aya I praise God. So tanga I mai mati ba aya to praise God. Na fa se fe au fa pena ona mai mo I tato ni fi amen. Ya tai tonu to tele lava amen o vai na lo langi fa pena ona sauni atu fo I praise God. I fa ta o to dia fo I to fanga le fi praise God. Yeah. Ai mana ia foi leva no lea amen ta o mai ai e fala ngolongo mai vai mai foi mai ma ua a o ma tama fai tu foi praise God la se upu ta si pe lu foi o mai ele nganga le tua praise God e fa so mo tato ile ne ia ia ma o longa perdi ingo le tua praise God e fa talo fa tu
Ile sunga tai le por kalame por le ala asa, praise God, le Pastor Puretta, Mikaeli Puretta mare ainga, mano foialo, fatalo fatu sua famalalo, Yesu Kiriso, le tula, praise God, salofa pastor, fatalo fatu foi, amen. Isho mato tamata itai. Tamata itai ya, praise God, ya Pastor Bishop Elia, amene. Yeah, fatalo fatu fo isho mato tamata itai ole alofa tu noa. Praise God, lalangi, praise God. Yeah, fatalo fatu fo isho matamaya fiu. Pastor Fiu walesi alofa penao na tama Aotearoa mai isho matamana. Yeah, fape fo le tina ya hana. Fape fo le uso ya le malu mari ainga. Fape fo tuangani abao iwa. Yeah, famuenga fo isa fape nana awa ya tuaivi. Yeah, le tua, praise God. Fatalo fatu fo ile kalesia o le ola fo ola fatu noa, praise God, i vaitele, fatalo fatu swafa man malo, praise God, ile mafutanga tina le rise and shine. Amen. If I pay for ya, le autalavo, me le angasa, praise God, fatalo fatu fo yo ema utopi for le kalesia, fatalo fatu, amen, fatalo fatu fo isyo matama ine, praise God, tamafa le anganga, ya pastor ta vita tukumoya tu, fa pay for le fale tua ya tina tuku mo ya tu pape for de ekalesia ole vai ole ola, praise God, vai ole ola lo fatu noa atalo fatu ma ua me vai ngale fiafi, yeah, praise God. So titi lava tu ma por kalamine fiafi, amen. Yeah, fatu a ta ape mai fo ile sharing fo isa fa penana away tu ai ile maotsa fa fa nganga ya Pastor Tavita tuku mo ya tu sa fa pena ona fai fo ile por kalame fa soa, amen. E fai ia solua uma, praise God. Il por kalame fa soa, amen. Ke fa soa io ngela, praise God. Amori ina lotso, amen. Sa tala no ina ma fa soa ile tusi le ringa luenga. Matango fie fo ile fa longo a of fa soa I fo I manatsu ese, amen. O au na le tua fa fa le kalesia, amen. Ile tusi le ringa luenga mua. Amen. Ile taimi del tala no aina, praise God. Ile taimi muli, amen. Ile toe fa apotopotongo fo Yesu ma toe a oa onga fo I sa fa pena ona a oa to praise God. I ona apostolo ai le itu ua ma fio atu loe hinga langi, amen. Praise God. Pamanu ya ina le loto, amen. Tala no aina le anga pa ia le atua, amen. Ile fitalainga o Yesu, praise God. E fa pena na fa manuia ina, amen, pe a fai e fio a ele a ngana pa ia, praise God. E a fio ele langi, praise God. A ole ngana pa ia na te sawi fa manuia, amen. Ia tali tonu lava o fetsalenga lava na Yesu, praise God. E a wakua ia kai mingi, amen. Amen. O lo fa pena, o le fa tino fo ia, amen. O fetsalenga, wa fetsalenga fa pena na fetsalenga ile tu, praise God, Yesu, praise God. I taimi sa tatu tele iai, amen. E te tonu ni anganga o furafulanga, praise God, o furafulanga lava na le atua mo tatu uma, amen. Amen. Ia le li, praise God, thank you Jesus. Ia fatalo fatu sho tatu ainga lo fa pena ona awai mai mo fa so mai lunga lo penga tsa failangi fa pena ona eva mai ma uat, praise God. Wo vale le arurunga langa le I updates le updating ya ma awala fa tekono dosi ai vi le praise God. E le lo atu ma wala to tele o to le ko meni mai ai te tonu ele lilo sila fanga fa manianga le tua ya te o to tai to tasi, praise God. Di ele li ya se fa ya tu pa talo fa le fini a kole, praise God. Amen. Thank you Jesus, hallelujah, glory, Amen. glory. Yeah, so my praise God, hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia te whatalo whatu so man malo, Yesu ke riso lo tato lim, tato whaola, tato ainga lo papela hona so mai glory, karame. hallelujah, hallelujah. Ile nei tula le fiafi, amen. Thank you, Jesus. Ia mo mola vona whatalo whatu ile sunga whawhengainga ia Pastor Puretta. Amen. Mare ainga. Amen. Whatalo whatu fo Hallelujah. I te taitai o le tamata itai o le
alofa tunua. Amen. Thank you, Jesus. Glory, glory, glory. Bishop Elia Tavai, Pastor Bishop Elia Tavai. Amen. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mato falenga ngai Samoa ya Pastor Fiwalesi. Male fareto ya Hana. Amen. Thank you, Jesus. Male ai ngai laulatsa. Male ai ngai Olo Siona. Amen. Thank you, Jesus. Ai fatalo fatu foi ile ma tama fe au inge Hawaii ya Pastor Savita male ainga. Amen. Thank you, Hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah. Fatalo fatu peta so ainga fa benga so solo mai lunga prokalame ilenia fiafi. Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory, glory. Ia leanga glory. mention aku ele tina le sa file sharing on ni. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ia ole tina yung ole tina la nga alu le sharing. Nga alu tina le sharing. Amen. Hallelujah. Ia wa ukiri alu le sharing. Eku o mai lo wa unga ia alo ready aku tina alu le sharing. Ia ko mai lo tina ia sa ni o ma po kala mi lo wa okay. Okay. Wangalo ya e fai ngene ma po kala mi fa fai lo vale no tole tua ona le fo e vale ole malo si le fai ta tung che ma fu tu Amen. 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 Hallelujah. You o te I stenya le ono le si ese o te mi o aso. Amen. Amen. E ke I sa o lo ke fai a ka penga po kala me malo lo mai o sharing. Amen. Ai sa ka penga ai ke I melo ke ngene e tonu mai ia kule me nga pe Like 7. Na cara fico. Amen. Praise God. Yes, I pena ona pena. Sa nga ia tui I me fo ina ona pena wasu ina taiao. Wasu ina fataita ia su ina fataita o le asba su ina le ufale tonu le malo. Amen. Amen. Praise God. Yeah. Le la nga ke I lo ke ngele. Praise God. Wonga lo yanga ia le femenga ia o taiao. Amen. Alam mo fa kulishe me o yai ane taiao tara taiao. Praise God. Ele ya lenga fa mga ko yo le ese mo o aso. Amen. Praise God. Yep. Talo fa tula va tatu ai no fa penana pale mai pe lunga. Praise God. Olivi inga lava fo ile tua. Amen. If you more my what tula. Praise God. Ele amakalma po kalami. Ile lo fa malianga le o le tua. Ole aso farele, ole vai aso na te anele aso furu tolu o February sa fapidana ato ile se furu fitu tau sanga. Amen. Ele tau singo le tua ile tali ya Henry Hope. Amen. Di ele tua. Faptai lava le loto ile tua. Ona fo se tau sanga o fapena ona fa manuia ina fo to e fa o popo ile o langa o le tali. Amen. Ya le se taimi ile yanga le ile tua. Amen. Le se taimi ile yanga le ile tua. Praise God. O le lofa ia le tua I muti vale lava mo I tātou o le lofa le tua. Amen. Si o mia I tātou I le lofa le tua I te vi uma. Praise God. Ia o tātou lava ia o tātou loa lava o tātou lava fatsamala. Amen. Ia o le asfarele le na atua le sfuru fitu tau sanga Henry. Praise God. Praise God. Ia a o le asoana na fila so se funu ono February. Ia na whapena fo I tau whapupuhina fo se tau sanga. Yo, le foi tangata, le foi tina fatava. Praise God. Yeah. O le vi inga lava yo fo ile tua. Amen. Wa ana le ai le lo fo le tua. Praise God. Yeah. Oina na ilo praise God. Tu ya dia oina ilo e popula atu praise God. Ya mata o lo so mata le la. Amen. Yeah. O va venga o le tua le lo fo muti vale na le tua. Amen. Pa taila vale lo tu le tua. Awa fo ile le fa popoina fo o se aso praise God le tali ia fa pe fo ilo ne tangata sa fatava. Amen. La ngona lava le fa mo lalo ma fa tava ai lu mo le tu praise God al te talo lava ia praise God ia fa pe na ona ye lenga le tu ia sana fa manuia ma sana fa manuia praise God. Hallelujah. Thank you Jesus. Yeah. La tu o tu lo ya kole de fa langa mo di mau praise God ia fa pe na ona tato falong si mori mau kole ia ona tato sa ni lola ia wa praise God te mile o oto falong pese bedtime story lela fa matala tala ina tu wal mana ia fo ia bedtime story ai so mele fiona pa ia le tu praise God ia e so mori mau fi fa ile okay.
Amen. So praise God, praise God. Thank you, Jesus. Like, Amen. oh, my salusanga maya, ang may boy, so may tutsun, muli. Praise God. Amen. Thank you, Jesus. La military to you. Amen, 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 Hallelujah. hallelujah, hallelujah. Ya saya tu foi semuli mau jangan leo letuan lo ni tanga tu matuanya ilini vaya so amen hallelujah. So on Sunday I want to do a testimony on God's love on Sunday. On Sunday we did Sunday school and we talked about the story of Cain and Abel. Amen. I wanna bring it up again because Auntie Tia, our Sunday school teacher, she taught us the story of Abel and Cain, right? And we all know the story of Abel and Cain, the brothers, Adam and Eve's sons. Cain is the eldest, and Abel was the youngest. Amen. Hallelujah, hallelujah, So, hallelujah. In every story in the Bible, there's always a lesson that is being taught, right? Amen. So in the story of Abel and Cain, right? God favored Abel's offering more than Cain's offering. Amen. Amen. And then it came up a question: why did God favor Abel's offering than Cain's offering? Amen. So remember now, Cain's offering was from the land, from the soil. Amen. Right? Amen. And Abel's offering was a sheep. Amen. Amen. Was the best sheep he got. Amen. Praise Thank you, Jesus. God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I wanted to talk about it because it teaches us lessons, especially for siblings. Amen. You know, when you have siblings and you have younger siblings and let's say you're the eldest and you have younger siblings and you get that feeling that enviness, amen, that admiration, amen. like you want your mom's attention or your dad's attention 24/7, like how they're giving your younger siblings, and then you have that mentality like, oh, they don't love me, they love my sibling more, they favor my younger siblings more and stuff, right? That's like the same thing that happened to Cain and Abel. Cain got jealous because God favored Abel's offering. Amen. Amen. God favored Abel's offering more than Cain's offering, and then he got jealous. He got mad. He got really mad that he killed his brother. Amen. Amen. The lesson that is being taught in that story is never get mad fast. Be awole vave lo wita, amen. Awole vave lo wita, because thank you, Jesus. you don't know glory. You don't know what your anger can do, amen. You don't know what that when you're mad, when you're in that state of anger and stuff, that's where Satan attacks you, right? Satan be like, okay, go beat him up, go kill him, go do something to him, right? It's because don't let your anger take control. Yeah, take control. Take control, amen. Because amen. That's where Satan attacks you, attacks your mind. It's always the mind, right? Attacks your mind. That's why it says in Ephesians chapter 6 to put on the armor of God, amen. The helmet of salvation, amen. Protect your mind, protect your head, amen. Protect your mind, because your mind is where the devil or is where Satan keeps on attacking us, especially the younger generation nowadays, amen. They always attack up here, right? Because you know how there's a saying that think before you speak,
think before you act. Amen. It's always up here. You cannot do without thinking first. Amen. So that's why it says in Ephesians chapter 6 that talks about the armor of God. You should wear the armor of God, the helmet of salvation, the shoes of peace, the sword, amen, the chest thingy and all of that. Amen. It's to protect our mind. There's a reason why there's an armor of God. Amen. Amen. There's a reason why there's an armor of God to protect your mind. That was the thing that Cain got attacked by the devil because he didn't wear the armor of God. Amen. He wasn't wearing the armor. He wasn't protecting his mind from the devil. So the lesson being taught in the story of Cain and Abel, don't let your anger get the best of you. Don't let your jealousy get the best of you. Don't let your anger control you. Amen. You have the authority. God already gave you the authority. Amen. You have control over everything. God already gave you the authority to walk all over Satan. Amen. Amen. He already gave you authority. So all you gotta do is put on the armor of God and you're good to go. I'm not saying the armor of God, then you think like some other people, they be thinking, oh, it's just like God. Hallelujah. the armor that the military people put on, like the chest thing and the boots. No, I'm not talking about that kind of armor. I'm not talking about the guns and all that. I'm talking about the spiritual armor of God. Amen. That Ephesians 6 talks about. So Praise small God. encouragement, word of encouragement for the youth. Put on the armor of God. Don't let your anger, don't let your jealousy get the best of you. Don't let it control you. You control all those stuff. Amen. Amen. On Jesus' name, amen. Amen. Glory, glory, hallelujah. Yeah. Praise God. Man, yeah, for ile fa so le fine le fiafi. Praise God. Ile also le o kaino ma apelu. Amen. And then sa fa ape my word of encouragement ang hai siblings. Ile va ole uso tuangana mo fine. Praise God. You know, sa litono la vale anga o me na tupu mo le le anga le lotso. Amen. Mo le lotso pala. Amen. Praise God. Nang oisima tu de power la to ya nga ita mighty. Praise God. It's a journey for you. Find out for you ma tau. Amen. Ma tau. But le la pale lotso. Amen. Alianga le lotso. O le mena ma fu na fa pe o, you know, o le va ai fa pe o le fai tama fa pizzo. Amen. O le titi le fa pe o yo ki le ke ya po pole melo ki nga ya o le ke ya po pole melo ka mai ke. Praise God. Amen. Sa tonu la vale nga o le mea na ma fu ai no o le tinga o le lotso ai a kaino. Praise God. Ona sa fa pe, but then I try fight tau o kaino sa fa pe na ona fa mal fa ma o ni na tau langa. Praise God. He actually o na sa fa you know sa fa mal le lotso a tsoa. Amen. Mena fa mai le fiong pa ile tsoa, you know, whatever we do, amen, ye fa mo ta tso lotso a tsoa. Ye fa manu. Praise God. Ia fa manu vina pele sua fo Yesu Kristo. Praise God. Fa talo fa talo fa talo ainga no fa pinau na awai mai lunga. Amen. Ia fa pinau na fa manu ye na fo itato mai se fa malosi. Praise God. Amen. Le fine. Amen. Ia nga fo ia ile la to fo generation. La to langa tupu tupu wai. La to fo praise God. La to fo na anga tupu langa. Amen. Mole fe baba ai ya i si ona te. Amen. Ai ma fo umalava e fa pena ona sili ona leo ina ole lotso. Praise God. Wa ole lotso ya tamia mai elo wa mio. Amen. Olo lotso ya tamia mai ele tangata muni lava le te yai. Ele sia nga ole au le mai. Praise God. Au le mai o fafo au tonu ia o tua i o vale fa le tonu te le singa lunga fi fa ma over pala.
Praise God. Lead lavanga kilia. Amene. Ia papena ona sila mai le atua I lolo tumalo lotu. Amene. Ia mo ima ngaya au le leife le kilia. Praise God. Ave ese le loto leanga. Ave ese le loto tinga. Ave ese o alama mesa papena. O tato ipu o mea wa uma ona fufuru. Wa uma ona fufuru. Praise God. Papena na famaina. Ile mana le toto Yesu Keriso. Amen. Praise God. If a manuia le tua. Amene. Nei whanau. Praise God. Lata mai suenga. Whape fo lata mai fo ile. I whauunga. Amen. Praise the Lord. Yeah. I would ata pena tu foi. Praise God. Se upula am whaiona. Whapenana tu ina tu. Praise God. Pe titi pe tele pe. Tasi pe lua foi upula. Ata me whaia tu. Praise God. Pole ala bani mea tu mai nga le tu. Amene. Ia whai ma vai malu. A o esa au nia tu foi. Praise God. E te ta o toi foi lalo. Whapena ona. O whata o solia e tō whanga o le nea fiafi. Praise God. Ia whamanuia le tua. Amene. Ia. Fitara no lava. Praise God. I le tusile o kenese. Amene. Tusile o kenese. Amene. Sasi lava foi upuno o mai ile mata upule o 5 praise God. Fitala no ina amene ile tala I Josefa o manta tolo uma a tala falongo so amene tala sa fai mai ya o ngasusa praise God. Aya nga lava le tsefa longo amene. Ile ngata ina fa mamia ina ia oto aya tili ya o wina ai fo ilo unita ngata ia fa pe fo ia le fine ya kole. Wa le whaalongo so e mau e tutono o tato mawhauwhau, mau e tutono o tato loto. Amene. Wai mana ia mea reo whaatumo o tato loto ma tato mawhauwhau I le upo le atua. Amene. Ia na whiwala I o satane sue me savanoa. Ia aua whaatumo e tato I le upo le atua. Lea taimi ma lea taimi. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. So na fia tala noa. Amene I le tusile o kene se 5 tasi se foi upu sa fa pena na fa manuia ina mafia fa tala noa. Amen. Ile tamale o Josefa. Praise God. Hallelujah. Ya se faita watule kene se 5 a olona foi upu e 2 a oto na faitonga fiti oto ia leanga ia. Amen. A ole tua na fina ngalo ia iu ilelelei ina ia o ina whaolaina o le nuu e to'otele pei ona tau nuu ai I ona pō nei. Praise God. Hallelujah. Tue whaongo tasi mai ai se tue whaafonga tasi mai se whai tauina tatu whai upule. Amen. A o tō na whaitunga fiti o tō ia leanga ai au. A o lea tua na fina ngalo ia iu ilelelei ina ia o ina whaolaina o le nuu to'atele pei o na tau nuu ai I ona pō nei. Praise God. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Whapena o na mawhauwhau. Praise God. Whapena o na whaitauina. Amene. Mawhauwhau whapea. Praise God. O le whaonga ina ai. Whaonga le atua puapuanga mo se le lei siri atu. Amene. Whaonga le atua puapuanga. Praise God. Mo se le lei. Praise God. E siri atu. Amene. O le atua le tato te au na iei. O le atua o whaamanuianga. O le atua o praise God. Manuia. O le atua le ola. O le atua malama. Praise God. O le atua le alofa. Alofa muti vale. Amene. Fina ngalo le atua ia whai tato ma whaamanuianga. Praise God. Amen. Hallelujah. A tato maua se, praise God. A tato maua se whaamanuianga mai le atua. Amene. A tato maua se whaamanuianga mai le atua. E hao ina tato whaamanuia atu. Amene. A whaamanuia mai le atua. E hao ina tato whaamanuia atu. Share atu. A wala na. Amene. Whapena o na o tuai. Praise God. Fina ngalo ngale atua. Ina ia whapena o na pasi ina ai. E fe pasi ia ina ai e fe au. Amene. O le fe whaasoa ai. Praise God. Whaasoa atu manuia o le atua. Mea le atua. O te whaamanuia atu ia te oto. Ia whai oto ma whaamanuianga. Amen. Praise God. Ai le whetalai mai le atua. O te whaamanuia atu ia te oto. Ia tau fiofi lo manuia. Amen. Praise God. Whetalai le atua. O te whaamanuia atu. Ia whai oe ma whaamanuianga. Amen. Amene.
O lo sau fela fa pa ina tua e sili atu le manuia o le na te foa ina ilo o le na te talia. Praise God. O le awala la nai lo mana o le tua. Amen. E fa mi fa manuianga ki tsa nola le tala le tama le o Josefa. Amen. Pe ona ye sa tutusi Faaita le fiafi ni. Amen. Le tala le tama le o Josefa. Ese le mana ia mamanui fo ile lotso le tama le o le tala le praise God Josefa. Josefa le ye mo na uso ya praise God. Le sa fau leanga mo fa penasa sa Faaita ye ona uso ya te ya praise God. Ono le lotso vale e kai ko ye ki ala ma le melenga ye kai no ma apelu pe ona fa so tu ye le afine. Amen. Praise God. Family te mi sa skulu fitu e tau sanga a Josefa. Sa masani na leo ai le lafu ma moe o lona tama. Amen. Praise God. Faatasi ai mona uso ia. Praise God. Well, be o nga half brothers. Kuso o half brothers ia a Josefa. Le ia nga uso ia kuso praise God. O fa nga o fine o pila ma selepa. Pila ma kuso pila ia kuso Pila Rasela maluna au-auna yeah, and then the sister and then and the servant too, so there's four wives. All the servants kuso ole okay ko olua mangalu kuso servants ko olua praise God, hallelujah. Amen. Saya le bena amen, praise God. Sa fai ma tawe Josefa ilona tama. Mi o na uso ye le fai iskamale o Josefa. Wai pe le menga sa fai ma tinga lotso ale uso le praise God. Pe loko le anga iskamo Josefa. Fa mai wala nga fai ka ye. O nga fa mai lo fa apiko e non kama. Amen. Awaka ko sila fo ya le kau fo ingi. Amen. Amen. So se wi ilava le ainga. So se wi ilava. Amen. Le over ai mo over ai So se wi ilava o le ainga. Praise God. E pe fa pe na wa afana o mereka makua ia o makua wa i malesi kusala o le pepe kaimi ia o makua fo i ka meki ki makua ia wa ave umale attention na ama tua male ainga i le pepe le o fana mai amen ma tua fo le nga ka meki ki o le wi ila e koe fana mai pe e ave umale attention o le mela nga pe e tilo vale lola ia le au matutua ia amen i le fainga o le ai paten so se ainga ka ke vai fa penga whoever ole pepe ainga nga o ka mekiki nga e piko siri nga kelele attention ale ainga praise God ono ole wi ole pepe ole uma ku koisi tameti praise God ai pay abile attention ole mena nga fe mai nga fa penga o nga tinga ai lotso o so tanga ya Josefa me wo ino ai so ya Josefa fa na ulia Yakopo kuso mo fa ingo Israel kuso wale nga sui nga ingo Israel le ingo nga sui ai ele tsure ingo Yakopo ale kai milen ka wivi ai male angel male angel praise God le nga ka wivi ai o fa mai ku nga fa mai le ai e ke le du se longa ki fa manguia mai tia amen le nga fa kulo oilo mo oi ale fa mero Yakopo ai fa mero la so nge fa usui lo ingo ya Israel amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Isi po sa faile mitsi a Josefa. Kusa le fe mai sa fa pena na faile mitsi a Josefa. Sa fa matala lo Josefa. Praise God. Makuala o le pe e ki ngale loko pe o fai fa au fai ku au foi me a kamai pe e loko vale ngai ia Josefa. Fe mai o faile le miki Josefa. Praise God. Fa mai fa makala kulo Josefa le fa makala Josefa ia le miki praise God fa so ko yo ngauso wa ki le fa kai amen fa mai Josefa o mai fa alongo praise God o mai fa alongo ila umiti amen praise God mai fa alongo la umiti praise God fa mai le miti sa tato fusi saito ile fa nua fa out sa foi na tu la ila ufusi saito praise God thank you Jesus o tu lava ia ilunga fa uta foi
Na si o ia o to fusi saito. Ma praise God. Ma la to wifo ila o fusi saito. Amen. Praise God. To falongo le miti. Amen. O wole fie falongo lo vaenga ia. E falongo kunga le sango le miki. Amen. Kusa e kulu ngale fusi saito a Joseph. Praise God. Ai si o ku umai e fusi saito ale awali ia. Praise God. Ma ifo aku le fusi nga saito praise God. I fusi nga saito ai kamali o Josefa. Praise God. Patalo fatso tatu ai ngalo fa penauna pale mai lunga. Amen. Mea, makwa ile fi fa longo wati le na fa opopo wati le no so Faaita o le langona e tutusa le ma le langona fo i o le ausole o kai no ma pero le sa fa penauna mori mau ai ia we show brother lali. Praise God. Fatalo fatu sia o tongane ya jo ma anti le malu anti fo. Sorry lang ili update sama e vave nga lunga ko se update se le e fatalo fatu matatu ainga. Praise God. Ia pe o ri fale le ngori ko nganga a skin yo ko le praise God. Ia pero mena na tupu fu ya kai no ma apelu le tinga o le loto ina o ina o fasio tia. Praise God. Le usole ya oi foi o kaino. Praise God. Ia kai pe la vale mele pe ko ngeki la va ima I so wo mo ko I fe kai ale usole fa pe fia poko e yo se fa ma fa makalanga o nga praise God. Ma fa makalanga mai o nga miki fa mai le tali o so nei oi longo winga e ki fai mai o le avea oi mo macho tupu. Amen. Fa mai oi longo winga ki fai mai o aku mako fusi seko e foi fa ku lo fusi seko. Praise God. Lo winga ki fai mai o ele la avea mo mako kupu. Amen. E te pulea e macho mo me o kala mo me mo tangata le anga ia loto ia o to e fai praise God. Ia mo me mo tangata sa o tangata le o Josefa ma le fa so ina o na miti. Amen. O fa pengari le tua e tala noa mai fo I si tangata. Amen. Fa marina fo I fa ngolongo I si tangata. Praise God. Mo le fa amanu ina I miti. Wa ye fo I wingo miti. E fo I tenge fa hali mai ia le tua. Praise God. Fa hali mai fi au I miti. Amen. Fa mai wo to o fo I sipo. Ai fa me ko fa fo le miki Josefa. Amen. Fa me ko fai fo le miti Josefa tu fa matsala fo ina ia. Praise God. O le miti Josefa o le masina ma fe tu se furu ma tasi o la to wi fo mai te ia ya Josefa nei. Amen. Fa matsala fo fa so fo I o langa ilona tamama mo na uso praise God. Ko fa makala fo le miki fa mai ia o le masina. Amen. Ma fe tu se furu ma tasi ua ifo mai te ia. Amen. Yo fa mai wa ke ilo maskoi ingo ya kopo o yo Israel wa ke ilo maskoi ingo fa mai. Oi, o le ele wingo le na miti. Amen. Lo mo ke fa mai ma chote o mai mo tina mo uso ma chote ifo to ele atu ya te oi. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. O tupu tele le loto ita I uso o le toi ina praise God. O le tama. Amen. Ua ona tau fi fa matalanga yo miti nei. Amen. Fa penana tau fi toi ina le upo o fa pena ona fa matala ina ile miti ale atali. Amen. Sakuli ko in praise God. Hallelujah. Sakuli ko ingo Israel na tali ile o Josefa wa isa tudi sa waku ia le ausole o leo manui o le lafuma moia le artsamai o se kema. Praise God. Sa fa penana na tuli to ina e kamale o Josefa mai alu ale siaki o usola. Praise God. Alu e va ai o uso matutua le sa o leo lafuma mo se kema. Amen. Yo vai pe vai le fenga e o ala to ai no fola vai e tamale o Josefa. Praise God. Well, o le mera o ia o ko ngala ngona na le o ku ya kaino. Praise God. Mo le ngonga lo tutinga o fia o lima o fia tango ko la vai se me mo ko o mi ese kamo Josefa. Praise God. Thank you Jesus.
No, I'm talking about ole kuso ole fa le example like either. So we ngalo kala ole langunga le sa ya kay no maapelo. That's the same feeling lo wo o mai iya Josefa. The brothers lo fi ka mo fi le e fasioki ia wale feeling ngale ngai ole fi tango limang fi fasioti ya Josefa. But ole ese singalanga ele fasioti la to kusai ole menga they wanted to sa fia fasioti, praise God, sa fia fasioki which sa kau puli sa kau puli kusa pe sa kau sa plan nila to e fasioti ia Josefa ono le lotu tinga, praise God, thank you Jesus, hallelujah. Fa me winga wa ai mamao we fa mai pinga laku lore ka mo Josefa ai nga pese ai sa pese ai nga fe kawi lo ma tanga le nga pese dia koi poi se su ai fa mai le ka le sa idea ia nga uso ana fa mai lo ku o se kema ale wo I totana so wa nga ia tu ai muri atu le mesa fa asino sa ta o tu tanga le ia Josefa. And then on his way o totana ai nga ba ai mai lo uso lo wo ai mamao ko lo sa lo wala ala aku kamo Josefa, amen. Sa ta pule sa faila ko plan pa pia sila ko me fais kamo Josefa ngai no wala ko wala wai lo le ba ai ko le la ko ngai fa mai sa fail plan pe fasiok, amen. Pa peria fasiot ona la fole se lua ai apesidi mai, praise God, apesidi mai la kamanga fairola ai wa ai mang fi ai o totan praise God, hallelujah, hallelujah. Sa o cross kamo o ai fo Josefa ko isulo malako plan fa pe wele ai e silonga ave la fula lepu kakala ese ofu ave rio ofu ave fa buri mau ave o la kamai fa pe wole sesi, praise God, thank you Jesus. Fau nga leanga mo kuso o le benga ka fa relate sa ile tala no ina topic mo fau nga leanga, praise God, mo pupu nga mo fau leanga sa fai tamale anga I samo Josefa, praise God. And then sa fa pinana fa nga ina ile tsua, amen. Ile mele na tsupu samo o Josefa, amen. So instead sa fa ta wina atu, praise God, sa fa pinana fa ta wina tola uso, amen. Ma o tu ai loa I ai kupitso e tama o Josefa, hallelujah. So le kai minga la koi ia Josefa I ai kupitso, praise God. Tele yo a lot of hardships, praise God, a lot of hardships na o ya foi ya Josefa. Tele yo mena tupu umana nga polonga avelo fa pui they were accusing him of crimes ile faye nga ia, praise God. Ona o fo nga le nga la ia sanga said ai fa mai tala le autu, praise God. E fa ongai le tu popo nga God uses hardships, praise God, to turn it into good for his glory, amen. Fa ile tua ia awale fa ngai nai pupu nga fa ngai nai me lo fa pena e va ai tanga te leanga e tu liwe le tua fa ia wasi le lei, praise God. Ia mo lunga I lo na vi inga, amen. For me, praise God. I mafofa tu lai le amata praise God. The hardship nga go through wa Josefa. Me umasa fa pena na uia ino sia le bao nga ia mo nga uso, praise God. O waile nga koe, praise God. O waile sa toe what do you call it? O waile sa toe susulu atuai wai fa menga alo wo o maile onge o ke ika mo Josefa wa ai me ngolo nga uso. La wo wako sa I wo or ke mi nga la wo onge le mu, amen. Wo wako ngelai oi ai kupiko, praise God. Wo wako ngai oi ai kupitso, amen. Malelei loa ia la le wo puli merka mo o Josefa, amen. Lilo I manatsu, Amen. ele iloa ele lilo I latu manatsu, amen. Afa pe e wako ala wo mo lunga merka ma lo Josefa, amen. Ai wa when they found out ka fefe e pola sila mona
langona mo le mo tangata sa fa le leanga ai waku ala ko susuru waku ala susuru watu tangata sa amio leanga ai amen le la to uso le sa fa pena ona amio leanga ai amene ale ko susuru waku ai praise God esela matsa utie fenga le tua the rise of Joseph amene mai le melenga ia Josefa the rise of Joseph lenga rise mai ai me lenga uianga ia amen ele o Josefa o le tua fa mesa to koina Josefa o no so ele kaimi ai ngake le ka unga ko ino kanka o inga i loa praise God o tangata sa kurunga o le tangata sa tinga ina na fa atau ma ino sia yo no so o toe hiu praise God o toe hiu ya yo no so amen. So Joseph reassured to his brothers, saying, "You intended to harm me, but God intended it for good." Amen. Sa o toa mio leanga o upuya na whamanuia ina ile roto I o upuya Josefa. Sa o toa mio leanga mai e te au. Ai wali li wina e tua e avea malelei ma whaasa wina ai e kupito. Amen. O le whaaya ina mai le polonga I le tai praise God. Hallelujah. O se mori mau o se ata e ta uma ye nga yo ingo le tua yo tatou tangata. Fata unu uina ai lo na fina ngalo. Amen. Wa tatou tele o lo le nga yo inga le tua le nga yo yai. Nga yo le tua marona nganga praise God. Ya I tatou a wase le lei mo I tatou. Amen. Hallelujah. Ya Bea o inga ke karo misa mo. Amen. Thank you Jesus. So Joseph's rise from slavery o le toe tu la I mai le mena polonga ai praise God to power it's a testament showing now God works through human events to fulfill his promise amen na yoi mai le tu amene melo tu po tatu sabalinga o ani melo fa pena ona tatu peta ya ai o lo ngai lue mai le tu o lo ngai yoi mai le tu I me tatu tilo fa aya amen awale le leo awai mo ngai pero na vi inga amen. Amen so we start from scratch tato te amata mai lalo we climb ourselves up amen we start from nothing tato te amata mai le leo se mea tato te amata mai praise God ile leo se mea tato te amata mai ile what is it we start from following amen tato te muri Tato te muri, praise God. From following our leaders, it will lead us to lead. Amen. Do I make sense? Being a follower, amen. Au avea o masa tangata te muri, amen. E avea ima o e tangata pulea. Kai peole upu fasa mo vengale. O le ala o le pule o tau tua. Amen. A ele tau tua e te lea usia lunga pule. Amen. So we climb ourselves starting down nga ilunga amata nga ilalo amen. Ya nga pe ala I ilunga pe ala I ilunga. Lele fa mai de pesinen ka kule makanga ai fa sanga e o matai maunga e o mai ai le. O mai soani o mai ele manuia. Amen. Pe se aka le fa akusa foi nga le tatou te fa sanga atu ilunga. Praise God. Ile meo lo yai manuia. E amata mai ilunga manuia. Amen. Fa solo mai le tua. Praise God. Fa pinano fa manuia ita to tasi. Amen. Thank you Jesus. Yeah, fa sai lava awai mai ua. Praise God. Ia o se fi au na mo ita to. Tali to lava. Praise God. Ata to ma fa watu me leanga sa fa pinana fa e uso yo se fa yete. Amen. Tali to lava lo o yai ni me fa pinano supu mai te mine. Amen. Tali tonu lava lo o tutupu mea na mo meo tangata tutonu lava ainga o uso tuangani amen. Fau. Amen e fau le leanga praise God. Ia awani o tato mo to ina loto lea e mafo uma mai o tutonu o tato loto. A leanga prapala o tato loto ia na pauanga le o iai. Mare fiekanga po oe ki ngā le uso po le o so te praise God. Ia ngalo fiekanga po e use me ka ai praise God. Ona tinga o le mawhai ona tau fiofi. O le iai se file mo le tua ia te oi. O ele whatangaina le anganga pa ia le tua ngai ioi. Amene. A tato whatangaina le anganga pa ia le tua. O whapena o le tato whauwhauina si relationship ma le tua. Amen. If you good relationships i le anganga pa ia le tua.
mo ko ile ya na o relationship o i mani atua ai le ma fainga eskipia e alusa o le atua amen a la i singa i bridges ya pingi a wala lau papa voi ngai e ke ui ai whakwa e ka mu urola ia whakwa e urola ia tama ai le ma fainga eskipia praise God le ma fainga e au sia ku praise God ongo e ke le o uia a wala lau papa ia pingi bridge ia le tate anga ia tuai amen ia se fi au na mo sa toli ne afi praise God o mele anga uma o whaafita uli o pupua ngā amene e li wina e atua a wasile lei praise God e sili atu a walo na vi inga amen praise God thank you Jesus yeah e se mea oe koe fia ad I runga that concludes our program for Faaita le lava lo ainga fa pena ona mafuta mai ma ua amen fa Faaita for the upone atua e au ngai fa apoto ma o I tato amen a wata to sabalinga amen ia ile fa mo fie sabalinga amen fa mo fie tele ona pese praise God fa mo fie fa tato fa apea to sabalinga amen a fa timo ma sabalinga ile fa mo fie amen ile fa mo fie if taya ita to mo me fa ngata bu nga praise God mafatianga aso uma taimi uma ai fa taila va loto le tua Fatela ole uput ole fion ko ele tso e fai ma vai na lu pe se fala au mo itatu amen pe se fala au you know if I tell what to Lord praise God if I tell what to Lord le fion ko ele tso you know every hardship ka ko ke oye once ka ko ke fe tso ni le fion ko ele tso fa tu mo itatu ma fa being halu tinga being halu mesa fa pina una tinga I o uru ngalo le mesa fa pina una pressure lo ma fa ma taimi nei oka Kele yo le lisi yo le pressure le ye ngai. Yeah, but before you sleep, tama fai clear uma matili uma esele le ngasu uma le nei yaso. Amen. Ye fa pena ona sila fia mai ma fa avanolo loto you know via fiole tuelo loto. Amen. Ai le ma fai pe afa pe ole tumulo loto mo ma fa fa wi. Kelo le pressure ma stress. Amen. Praise God. Yeah, pa taila vore awai mai ma ua. Ye fa pinana fa manuia le atua ya o tō taitoa tasi praise God fa malia tu foi pe fai wale tō lau wina atu o tō sua fa praise God e le oloe ma ua o tō uma ai te tonu mai oe e le ma faina misi o tō I fa manuianga le atua I le tō o mai e fia fa molongo I le upu lea taimi ma lea taimi mai lea au auna amene ma wanunga I perdi inga le atua fa manuia le atua le ala ata taitai le ala ata global kingdom Manuia le atua ia te autou uma. Ia, ai ola fo I maa ua au na whaatau waa. Praise God. Amen. Ia la whauina tātou se talo. Praise God. Glory. Whaate te mamalo upuri ni afi. Whaatailo mātua tua te whaamalama ma whaangana ina lau whanau o mātua te mā. E whaapena ona te talo mātua mawhawhau talo mātua mataro mātua ri whaamalama tiri lau upuro mātua ri e whaima vai mālu I o mātua loto mo mātua nganga ro mātua te mā. E ilo ngari leiro mātua tua la whaata o tulia fo I whaima ngā malo longa ni afi. E ilo ngari leiro mātua tua au mailo file muro mātua te mā. Ilo nga le pui msau wina le po pui msau wina fo I o e lo fa pena ona o au wina mai ma mata mai lunga ne ana ata lo maso tu fa manuia se na sa me se mana onga lo maso tu fa manuia se lo maso I sa me se mana onga lo maso I e fa yelo fina ngalo ai uni fa yo maso lo tu ma vi inga te oi ona o Yesu amen ma amen to God be the glory forever and ever amen. Yeah. God bless. Good night.